Bakas ngumbul dicawa ko jama so mak bakas ngejong. Nyana ni jama sudah nyak ngandung suuli bukacu tengah kedaya. Mau ada resmi keti mak percaya liak nikahku. Senggitah ni bapak anak aku ngumpul. Bawa dicawa banyak ngandung mak bapak. Apa jama? Ya, pi unggal nyak ngandung uli bukacu, unggal siap nyak ngandung bukacu. Bu pikir kam semakung nyawa aku hulun so aji pai diri. Aduh benok maku. Kinandi kia temen bukacu. Tapi salah ni. Kimaha ngalimo-ngalimo ku tengah kuti. Pak ya bukacu. Ibang kam kena tendekan bulun. Mak muni temon. Nya ada sekali cawa nung aku ti sakit hati. Ya api punya anak kuti. Boleh jangan dia ngandung. Mak bu bapak anak kuti. Boleh ku buka cuk, bagai cok kata dia kena ya, buka kang. Uyun kam kicawa. Mana yang agak budak? Jangan masuk. Jaga percikan juga. Dijaga banget. Karena ketika kasa anak tiningan tu. Ini cawa kulun nak bapak. Pak kasal. Bangit ko do. Sakit ko do hati. Aku mana bangga. Ku budak kam kadu golo misong pa gunuin ku buai dahulu. Ku jawat mawat bukit di no. Pandai ku kulun. Pandai ngin kediri kan. Ini aku buka cuk aku mawat. Tagan aku nak ngandung. Mak bu bapak mitok dan.